Ikintu ndababarira. Nyaruka yuta, injira hariya mu nzu, uzane karya karago twicare ngaho. Ikintu ndababwira, mbega bazere bobo bari hehe ko atabo mbona? Wezere, murihe? Ingoba ningo, nyaruke hano, ningo ningo. Uyu munsi sinzi wewe mana mugabo, ewe mukama, sinzi kwere mana yanje, sindabona ntabwo uyu munsi kayemwe. Mugabo Imana irabikora, Imana irabikora, Imana ikorera ubusa. Icare, icare zeri, icare ngahaba, icare, icare. Sinza ndiko ndiyumvira ntabwo uyu munsi bihava bigenda gute. Natetse umutwe ndiko ndiyumvira ukuntu uyu munsi bigenda, ndabutse, naravye hirya no hino ndabura. Hewe, iruka rero wewe, hariho umuntu twari twavuganye, hariho wa mudandaza adandaza harya hirya rero yizi burya urya yahora mbangukira. Nari namubwiye ntangurane amahera 10,000, turabe yuko uyu munsi ryoca. Ugenda uriruka mwana, ubanguke, unyaruke, ndabe ko uko twobaho uyu munsi. Unyaruke mwana, mwana ntacikorera ubusa, irarampaye yumvaga yemwe. Emwe mana yanje. Ubahe. Aho turaronsa urya, ndazi ntamwiba. Ngira ngo murihangane bantu, uyu munsi Oya, nta na kimwe abona. Ngira birakunda. Katurindire. Hanyuma rero wewe Gamedi, uca ugenda uja aho munsi y'inzu, urabe utorore utu turya turengarenga tuhari twateye. Hama nawe Gazere, muce mujana, mugende mutorore udukwi harya haruguru mu Abo gapira. Ni sawa hewe, buriye igiti baza bazanye nk'izo nkwi. Muzane nka zimwe mwahora Nanje muzana. ndanyarutsa. Kandi munyaruke bane. Abo ni. Nimutebe. Sawa. Abo ni sawa kweri, ndazi baranyana. Reka nanjye ce ngenda ce nca utwo tunyani ce ndakubita ku ziko, bica bigenda neza. Ego. Yo wumvaga mana, jewe gahemwe namba ndi umunyabyaha wa mbere, namba ari iki? Ese mana, uwo mwana natumye nogira Imana akanzanira ako kanoti, none gahemwe jewe abo bana uyu munsi ndabagira nte no mu kuzimu no mu mana? Ewe mukama, mugabo Imana irakunda abayo, reka ndamurindire, ndabe ninzize kano kateme, ndamurindira data wanje, ndabe ko yoza, mugabo ngira araza. Urabona ko tugiye dutandukana, nari nakuzaniye agasiripurize. Rero ako gasiripurize ngenda gohe, byumva guteze uraza ukaryoherere. Naho ntarakabona, numva nishimye. Sawa, niwasanga ari igisogoti nawe. Ah, nabone ndakirya. Sawa rero, ngiyi telefone, sinzi kuza kuyemera. Eh, chérie ni yanje. Chérie, merci beaucoup kweri, nanjye ndishimye. Yego cya chérie wanje. Urakoze cyane n'ukuri, nanjye nari nyotewe aka Android. Ahora ni agatelefone naho nkoresha, nawe ukarabye kweri. Urabona kari akantu nyene kari gateranye n'isoni. Reka nawe ndakazi gusa, je nzoguha kandi, ah ntubizi aho guce ndakugurira n'iyindi iPhone. Aha rero iyi ni yanje kweri. Yego. No munsi ndabona mw'ijoro harashe. Nawe uza kunyura ku mawoki. Sawa, nanje uno munsi Sawa. Facebook nahevye, YouTube nahevye, sinza kuja ku murongo. Uza kuguma kuri WhatsApp. Nza kuguma kuri tuza WhatsApp tuyage nyene, numve nyene ndyohererewe wewe. Sha, uno munsi kweri witegura, umenye ko dukesha. Je ndonse Android. Ahubwo ntacyo ndakubwiye. Aho sha chérie we baye. We sawa kweri, merci beaucoup. Ugira umugisha, turasiba by phone. Yego, n'agatelefone kawe je ndafise kwanje. Sawa. Umugongo ndombeke enye ibi nabiciye indwi yose ndabisitseko, umugabo nashireko. None wowe uri kuzana 500 mu bantu b'abagabo, ahubwo nta mw'itanu. Namwe mperanye. Ahubwo ntamaramara we mw'itanu twagiye. Iki kibiriti kiri muri Nije ngira ninde wano jewe sije natagugira basi. Iki kibiriti kiri muri liste noire. Ingoma. Webasha, webasha, webasha. He yo zana zana ni jewe. Webasha. Haguruka wewe, we guma wicane bikiwe ngaho. Wagishute ku mufuti wo boss. Ubiriza. Mwe ko muriko muguma muyayata no mwebwe n'ibiki. Oya nta na kimwe. Eh? Nta na kimwe. Mwe mwatanguye kunywa amatabi. Oya yebo. Mwavuganye ko isaha kunywa itabi ari sangahe? Wapi, twariko turazunguza. Wabonye iryo shana, iryo shana riguturiza wewe. Iryo shana riguturiza, njya kugutumye. Turi sangahe? Ndafise sangahe? Bose kaka telefone twarya sindakagurisha ngaka. Saa 5, saa 6, saa 6. Saa 6. Eh. Zamaze gukwira. Eh. None tuza kurara inzara. Oya. Ngo umviriza rero. Wa mukino twakiniye cyo mu Kamenge, nonke kuri garuzo kino bunyene. Ndawibuka, ndawibuka. Turariko turiye. Amachese yose ngaha. Nakuye iyi telefone. Kandi no musi tuza kurara izindi nazo n'umutahe. Telefone. Umviriza rero. Eh. Umviriza. Uno munsi Buhanza kuri sécurité ya mbere yo hepfo. Ndabona. Wewe nawe ugumana n'umushefu. Wewe nawe sécurité haruguru. Wewe nawe sécurité hakurya. Aha. Twagiye. We chef. Twagiye rero. Ntabwo igikura ibinwa. Bituma dushika kwihangiro, hashika imbere babiri gusa, abandi bafatwa nka zero. Burya n'abarahomba rero. Urangura n'abarahomba, urangura n'abarahomba, mukabona ibiki? Amahera afise. Ugira ukine. Amahera afise. Urangura n'abarahomba. N'abarahomba. Shirako ye. Shirake ugatoye urarya. Kina. Kina. Okay, mushize kwayo, mushize kwayo. Eh, kiragiye wese. Bizokuryama. Mbo sawa. Inzara izogutina. Sawa, umviriza rero. Hapana gushirako bibiri. Hapana Shirako bibiri. yose. Okay, sawa, reka rende mbanze ndabereke, kamaze ndabereka aka kararya. Sawa, mbo wakabonye rero, wakabonye amahirwe ni gwiwe, wakabonye. Nije ntangura. Wakabonye. Ndamwitorera ubutangura. Nije ntangura. Wewe. Yo! Ndariye. Uyu mujama afise amahirwe basha. Amahirwe. Mbo sawa, kagarukane, kagarukane, turabandanya dukina. Mbo nawe amahirwe yawe tuyagaragaze. Tuyagaragaze rero. Shirako, shirako. Shirako, shirako. Ndashize ko yose. Urashizeko yose. Yose. Mbo reka ndabakinire je amahera yamperanye. Kandabakinire. Mugabo ntuza gutombotsa. Oya, je sindimwo, sinihomboza. Muza mukina hano. Sawa. Mukina. Sawa, aka kararya, ukinye nawe urahomba. Okay, Wakabonye kuri gusa inoti ya 2. Wakabonye. Ndabisize ko ibihera byanje byose. Ndabihevye. We wakabonye. Ndabihevye. Okay, sawa. Ndabihevye. Ehe, nanje shireko. Wakabonye kuri gusa. Je ndabihevye. Wakabonye. Je ndabihevye. Kina kinange kinange. Wakabonye. Kinange. Wakabonye, wakabonye. Kinange. Wakabonye. Kinange. Wakabonye nakahe? Naka. Ndariye. Ndariye. Uyu mujama afise amahirwe. Nsubiza, subiza, ntacyo, subiza. Muvyeyi, aka kararya, aka ni karya, akurahomba. Sawa, ndazungurukije, amahirwe ni kwawe Kuri gusa, kuri gusa ndashizeko inoti ya 2. Inoti ya 2, muvyeyi. Wakabonye. Uca wigira. Wakabonye, muvyeyi. Kuri gusa. Kuri gusa. Ego, watomboje, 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 aho ni sawa. Watomboje inoti ya 2, urayitahanye. Mbizana ndakwereke, ndakwiza umugambi. Shirako inoti ya 10. Shirako inoti ya 10. Nanje nshizeko Uca utwara telefone 12. y'amahera. Uca utora 10, aya mahera yose aca bagwawe. Yose aca bagwawe. Aya yose nka ndayatwara. Ushatwara, shirako inoti ya 10, uyifise shirako. Inoti ya 10. Ukaba wakabonye, wakabonye uzoburiye. Asi zoba ari imigisha yiwawe. Amaboko ndamanitse, ukaba wakabonye neza ushireko. Ndayishira aha. Eshira amahera ngaha, tora rero. Tora, Tora. Tora. Nora. Uzoba wahombye. Arahombye. Okay, wahombye. Ndariye, ndariye. Turabe, wahombye, Ndariye. sawa sawa. Agitora byonyene vyaheze. Muvyeyi, vyaheze, nawe nawe ufise. Vyaheze, vyaheze. Je nariye. Okay, akajya naka, wewe tora amahera, vyaheze. Hajya wari. Vyaheze, wariwe. Aje bayamatse. Ukaba ufise yandi, shirako ngaha. Ukaba ufise yandi akajya ngaka. Akajya ngaka, ah. Akajya ngaka. Undi yiyemera ngo Undi yiyemera, undi yiyemera. Akajya ngaka, akajya ngaka. Ah. Ndakutenesha rimwe. Okay, ntacyo kuri gusa bibiri. Wakabonye kuri gusa. Shirako. Okay, je ndashize asanga ndiko ndaharura ibihera ati hirabo ryayo. Mbo sawa. Ndashize ko bibiri reka maze ndabucanye. Akajya wakabonye ngaka. Ndagira uko, nkagira uko, nkagira uko. Umugisha ni kwa kunota bibiri. Nakariye. Ah, bibiri twara ntaco. Usubire. Okay, oya wewe reka. Mari umaze kunjya ni menshi. Mari umaze kunjya ni menshi. Shirako nawe twongere duki. Wa mukobwa wakabonye kuri gusa inoti ya bibiri. Kuri gusa inoti ya bibiri. Inoti ya bibiri kuri gusa. Inoti ya bibiri wakabonye. Kuri gusa ukaba wakabonye. Ah, amahirwe ni gwawe. Umviriza rero, kazane nkwereke. Inoti ya bibiri ya mbere urayiriye. Sawa. Zani telefone mwe. Bazani telefone mwe. Kamera ni gwawe shaki ndayaguhe. Zani telefone rero nkwereke. Shira aha. Nkwereke rero ko twaje gukina. Imigisha zibe zitatu. Umviriza rero ndakwereke. Oya we bibiri niwe bisha mu matelefone. Umviriza. Uya amaze kunjya amahera menshi. Wowe uriye uzitwara zose. Kandi ni utora wenyene. Akajya ngaka. Ubanza urabe neza. Kajya naka. Sawa. Gakurikirane rero. Gakurikirane. Gakurikirane. Okay. Ndaravye hariya. Ndaravye hariya. Tomboza. Okay, aho wahomvye, wahomvye. Oya wahomvye. Ndamubwira kuti je baramezi telefone ariko je nukuri ndakora nange ubu ndakuvuga ko telefone y'abandi nayishitse je ndakora telefone ntiyari nayanje Mungu yayimpaye ejo nta n'umunsi umwe wari bwuciyemo mukanga ibyo birara birahinwa Ko nibiki? Ekaja anagiye ngaho ura n'ibihungu biraho byo byariko bikina urusimbi ubwa mbere ndatenze ntanga telefone nasanze biza bikina sanga basha byarembeje urusimbi je ndashika ubwa mbere bimbaza ngo biranyereka binyereka nkakajya ndatora akambere ndarya ubwa kabiri ndabona byongeye gucanga ibintu ku Nibiki ko muri ko murakomega mwese muri ko murabira. Reka muvyeyi reka. Jaye ayiwanje sayo kuvuga. Nibiki Jewe ngize ngo ndaza ngaha ngaka n'akagabo. Naringiye kw'isoko nsanga ibihungu ngaho biratangura. Aho nyene aho kubonye nubona hari ako Ngwiya bibiri ngurarya. Ndatora ngo shirako 10 nanje kara kanoti nguranye nagira nje gusumisha muvyeyi hanyuma ngo shirako nemwe ntidatomboye n'uyu munsi ndaronka ubufu bukwiye n'utudagara tw'abana akagapo kuntu karagaragara n'ukuri kw'Imana singiye kw'isoko na wewe Android 400,000 birikoreye cyane nawe uratunga Android nari ndayifise n'umusheri yari yarayimpaye nta n'umunsi umwe wari guherera ayimpaye none birayitwaye none baje aho muribwe none mwebwe igihe baba baje mu bikorwa rusange ntibabagira inama akabari ati muririnda ibi n'ibi n'ibi abantu bakina urusimbi abantu birirwa ku mabarabara n'ibisuma hariho abatekamutwe bakaguhenda burya rero ikintu mwari mukwiye kumenya kurya mubiri yakuye ivyo kurya ivyo mwabiri yakuya ndabajema bapfu ndaja munsi y'imodoka ndaduka hejuru nkagirane nkakora ntawumpenda ngo kine ibi bintu by'urusimbi ngaha nabasuma aho muribwa gende ntimuze musubire n'akazi kanyu reka muvyeyi twabutuduhanura natwe ntitwari kuba ntitwari kugwa muri zisa muri risanga genda rero aho urumva ntiwiguranarira muri iri barabara abantu bitwenge aho muribwe kweri ntimuze musubire ahubwo mwebwe nyene muze nugende mubwire n'abandi baje kuduza ikivi kugira tuzoshike kuri ya mbono kazoza tuteye imbere twifashe muri 2040 kugira ngo Uburundi butere imbere niko natwe dutegereza gutera imbere nimwijukire ibikorwa ibi by'amasimbi ahubwo mbere nukubarira ntuze inzego z'umutekano bakabafata bakabafunga ugenda utabaza ugasanza utamenya bayi imbere ndigiri.